Dobar večer, dobar dan, pozdrav svima Tomislava, evo nas po već, mislim deseti put za redom smo na Srisela, ja i Klapa Intrade. Tu mi je, obično me pitaju svi, jel ti trema tu bi minja? Pa je, mogu reći da mi je tu najveća trema i odgovornost i ono prve dvije pisme, onda kad vidim koliko je svita ima, pa čujem da je sve rasprodano i onda me to raduje i veselim se. Imaju puno gostiju koji su došli, želim svima dobrodošlicu da se zabave na našem koncertu. Dalmacijo maslina te diči, tvoje stine more i kajići. Dalmacijo, ja ti ljubim stine, Dalmacijo, ti me zovi sine. Contride su Bresciano, ispod tvoje more. Ispod naše molature. Digo požen jao, tebi pina, ko me pita jau, zna me reći, tu sam ja, tu sam ja, gdje sam i ostaću. I kad sam i puta pođe leći, pođe leći. Dame i gospodo, Klapa Intrade!